أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. АллахӀа дуьйцу вайна Къуръан чохь, Марьям сурат чохь, Закария-пайхамар хьал, цо шен Деле кхайкхар. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. АллахӀа боху хӀара сурат, Марьям сурат, шен лай Закария и хьахош, цунах дерг дуьйцуш ду хьуна. Цу чохь дуккха пайданаш, цу чохь само ян хӀуманаш, цу чохь ахь хьайна терго ян белхаш ду хьуна цу чохь, бохург дара иза, и хьуна билгалдеш. إذ نادى ربه نداء خفيا. Шен Деле кхайкхира Закария-пайхамарс, نداء خفيا, къайлах, къайлаваьлла кхайкхира цо шен Деле, дийхира цо. Цо элира: قال رب إني وهن العظم, хӀай сан Дела, сан даьӀахкаш гӀелъелла, сан коьрта тӀехь кӀайла а гучуяьлла, кӀажвала а волавелла со. ولم أكن بدعائك رب شقيا. Ткъа хьоьга деш долчу доӀанца со ирс дайна хилла а вацара хӀинццалц а. ДоӀан ахь жоп ца даллал, я доӀан ахь жоп ца луш ирс дайна со висна а вацара хӀинццалц, олий, шен бала балхош хилла дела дийца. Деле кхайкхар дира цо. Шен маьждиг чу а вахана, шен михьрабе а ваьлла, Деле кхайкхар дира Закария-пайхамар, ша къанвеллачу хенахь, шен коьрта тӀера чо къежбелла, даьӀахк гӀелъелла, ша кӀелвиссинчу хенахь. Шен тӀаьхьенах кхин ша дӀаваьлча, цу Делан дине кхойкхуш, цу Делан динан сагатдеш стаг хир вуй техьа аьлла, ша шеконе воьжча, кхин шел тӀаьхьа хӀара ша хьабеана болу болх дӀа хьан кхоьхьур бу техьа аьлла, и дӀакхоьхьур болу стаг шена кхин ца гича, тӀаккха Деле вирзинера иза. Кхечу хӀуманна сагатдеш дацара, Делан динан сагатдеш, и Делан дин дӀакхоьхьур долуш, шена тӀаьхьалле еха хӀоьттира иза. Делахь а тамашийна дерг а, وكانت امرأتي عاقرا, сан хӀусамнана-м доьзалхо хуьлуш яц. فهب لي من لدنك وليا, делахь лохьа суна хьайнгара цхьа вели лохьа суна, цхьа тӀаьхьало ехьа сан, бохура Закария-пайхамар. Къанвелла хӀара ву, доьзалхочух хуьлуш йоцуш хӀусамнана ю, цу дерриге наха бӀаьргаш къевлира Закария-пайхамар. ХӀунда аьлча и дерриге карахь дерг, цу массо а хӀуманна ницкъ кхочуш верг АллахӀ вуй тешна волуш, цунах шен дог дуьзина долуш Ӏакъидат шегахь йолун дела, цу дерриге наха бӀаьргаш къевлира цо. Тера дара цу Закария гӀуллакх доггахь цул хьалха ИбрахӀим-пайхамаре хиллачух. ИбрахӀим-пайхамара а дира иштта тамашийна доӀа Деле. Ша къанвеллачу хенахь, Дерриге хӀуманах дог диллинчу хенахь АллахӀа шена велла волу доьзалхо ИсмаӀил, и шен хьоме доьзалхо цхьаъ бен воцуш волу, иза а эцна, шен хӀусамнана а эцна, эрна аренга охьабахка уьш аьлла, Делан омраца вахара ИбрахӀима Шем-махкара цу Маккин латтанаш тӀе. Цигахь Ӏаш адам дацара, цигахь хьан йолуш сенал яцара, цигахь хи а дацара, еккъа гӀам аре яра иза. Го баьккхина дӀахьаьжча, гуш гӀам аре бен гуш хӀума а доцуш, гӀам аре яра иза. Цу гӀам аренга уьш охьа а даьхкина, ша дӀахьоьдучу хенахь, Делан омраца царна букъ берзийна ша дӀахьоьдучу хенахь, цаьрга охьадиллина, цаьрца диллина рицкъа а дацара, царна хене бовла, кӀирне бовла, батте бовла, хӀунда дуьйцур дара, тахана цхьана денна а цхьаьна. Тахана цхьана денна тоъал рицкъа а дацара цуьнан цаьрца охьадиллина. Амма Делан омра далахьа чекхдаьлла-кх иза. Дала иштта бахахьа, кхечу агӀор хила йиш яц иза аьлла, и Делан омра кхочушдеш, и шен хьоме доьзал охьа а биллина. ХӀинца шена АллахӀа велла волу доьзалхо, и ца хуьлуш къанвелла ша виссинчу хенахь, АллахӀа шена велла волу доьзалхо, и цу гӀам аренга охьа а кхоьссина. Вуьшта аьлча, цӀенна валар дара-кх и гуш дерг. ХӀаллакьхилар дара-кх гуш дерг. Шина бӀаьргана схьагуш дерг хьекъалца дуьстича, кхин кхета йиш йоцуш дерг. Шен доьзал ша хӀаллакьхиларе кхоьссина дӀавоьдуш верг дара-кх гуш долу сурт. Шен доьзал цу гӀам аренга охьа а кхоьссина, уьш оьшуш воцуш, цаьрца бала а боцуш. Мелхо цхьанхьа, кхечхьанхьа уьш охьа а баьхкина, уьш оьшуш вац, цаьрца бала бац аьлча, иштта а ца хилар сурт. ХӀоккхахьа цхьа а тӀекхача адам, цхьа а са долу хӀума а йоцучий, цхьа а кхаллах рицкъах хӀума я мала хи а доцучий, цу эрна аренга охьа а кхоьссина, хӀара-м хӀинца хӀорш байа гӀерташ санна дара хьал, хьан хуьттуш долу хьал. БӀаьргаша эр дерг, хьекъало эр дерг иштта дара. Ас кепара цу эрна аренга уьш охьа а баьхкина дӀахьоьдучу хенахь, ИбрахӀим-пайхамара а дира чӀогӀа тамашийна доӀа. «وارزقهم من الثمرات», я АллахӀ, царна стоьмех рицкъ ло ахь царна аьлла. Стоьмех рицкъ, муха стоьмех рицкъ? Стоьмех рицкъ муха ло, кхузахь сенал йолуш яц, стом мичара болу кхузахь? Мичара болу кхузахь стом, кхуза адам, жин лелаш меттиг яцара. Мичара хир бу и стом, кхузахь хин тӀадам бац. Хьагал дала гӀерташ долчу хӀуманна. Муха болу кхузахь стом, кхузахь латта а дац, кхузахь дерриге гӀам аре ю. И дерриге хьан хьекъал ду, хьан кхетам бу, и хьан Ӏакъидат ю. А ИбрахӀим-пайхамар Ӏакъидат и кхин яра. Цо, цуьнан дог тешна дара, хӀара хьан гуш долу хьал дерриге дуьненан низамца хӀара бӀос далахь а, хӀара хила йиш йоцуш хӀума ду хӀара аьлла хеташ хьуна и далахь а, ИбрахӀим-пайхамарна иштта ца хетара иза. ХӀунда аьлча цуьнан Дела, ИбрахӀим-пайхамар Дела муха вара? «إن الله على كل شيء قدير». Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш волу Дела вара цуьнан верг. А хьайниг вуй иштта Дела? Хьан Дела вуй иштта? Ву-м эр ду массара. Ву дера, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш Дела. Делахь а, хьайца цхьа хӀума нисделча, айхьа доьхучу хенахь, хуьлий хьан дог-ойла иштта, и массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш волу Дела ву-кх сан, Цо лур ду-кх суна иза аьлла. ХӀокху баланехь хьалха а Цо воккхур ву-кх со аьлла, тӀеӀоттабеллачу баланехь а хуьлий хьан дог-ойла иштта. Хуьлий хьан деган тешам иштта, тӀе нисделларг хӀума а далахь а, и дӀанисдан ницкъ кхочуш верг цхьа АллахӀ ву аьлла, товжар хуьлий хьан цу деккъа цхьана АллахӀе, кхин цхьаьнга а ца тевжаш. Кхин цхьаьнга а ца тевжаш бохург дац хьуна кхузахь дуьйцург, Дела воцчуьнга ахь доӀа дар, дехар дац хьуна. Деккъа и дац хьуна. Мелхо а кхидӀа долу дерриге белхаш, хьан тӀетийжарш. Хьан ахчанца дерзор ду аьлла хьуна хеташ дерг, хьайн цхьа вевзаш цхьа хьенех хьаькам ву, цуьнца дерзор ду аьлла хьуна хеташ дерг. Хьуна цхьа вевзаш хьалхалера доттагӀа ву, цо цхьаьнга далур ду аьлла, цхьаъ далур ду аьлла хьуна хеташ дерг. ХӀокху вистхилла, вукху хьанна цхьа кехат яздина, вукху хьанна кхеле делла, вукху хьанна хӀара дина аьлла хьуна хеташ дерш дерриге хьан Деле тевжаш ма дац уьш. Хьан Деле тевжаш ма дац и дерриге белхаш. Хьо Делал хьалха кхечхьана тӀетевжина долу белхаш ду хьан уьш. Бахьанаш ма леладе бохург дац, бахьана кхин хӀума ду. Амма хӀара гӀуллакх АллахӀ доккхур ду чекх аьлла, деккъа цу АллахӀана тӀе яхана ма ца хуьлу хьайн ойла. ХӀокху дуьнен чохь долу дерриге гӀуллакх цкъа чекхдаллалц. ХӀокху дуьнен чохь массо а маӀар тасаелла хьайна карош долчу хӀуманах хьо чекх а ваьлла, кхин цхьанна а меттера хьайна орца ца деача, цхьанна а меттера хьайна гӀо ца хилча, тӀаккха тевжа-кх хьо цу АллахӀе. ХӀинца-м дерригенах чекхваьлла, хӀинца деккъа цхьана АллахӀе товжий бен кхин агӀо бац аьлла, тӀаккха гӀо АллахӀа оцу меттехь деш ду. ГӀо АллахӀа нийсса оцу меттехь деш ду. Деккъа и хьан ойла, ерриге ойла хьан шега йирзинчу хенахь. Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш верг цхьа АллахӀ ву аьлла, хьан дог тешар чӀагӀделлачу хенахь, тӀаккха деш ду АллахӀа и гӀо. ТӀаккха луш ду АллахӀа хьуна цунах жоп а. И дара хӀара вай вуьйцуш волу Закария-пайхамар динарг а. Закария-пайхамар, цо и доӀа дар, цуьнан хилла долу ша и кеп хӀоттар, АллахӀа кхечу хьана, кхечу аяташкахь дуьйцу вайна, цуьнан хьал, муха нисделира цуьнан иза, муха дира цо иза. Закария-пайхамар лелош яра Ӏийса-пайхамаран нана Марьям, и жима бер долуш. Цу Ӏийса-пайхамаран нанас нузур динера, Далла чӀагӀо йинера цо, шен доьзалхо хилахь, и доьзалхо Далла, Делан дуьхьа, Делан гӀуллакхана дӀалур ма ву ша аьлла. Ша и доӀа дечу хенахь цуьнан коьртехь верг шен кӀант хилар дара. Амма дуьнен чу яьлларг йоӀ яра, Марьям, Ӏийса-пайхамаран нана. И дуьнен чу яьлча, холчу хӀоьттина хьаьвзира цуьнан нана. Ванах, ша иштта Деле делла дош ма ду. Далла йина ваӀда ма ю ша. Ткъа дуьнен чу яьлларг йоӀ ма ю. Ша хӀара шен доьзалхо Къудс маьждиган, цу Палестинехь долчу маьждиган, цуьнан гӀуллакхана Делан дуьхьа, цу маьждиг чу Далла дӀадаллалц хӀара доьзалхо цу чохь Делан гӀуллакхана хир волуш, дӀавала ойла йолуш ма яра ша. Ткъа йоӀ иштта хӀуманна мегаш ма яц. ЙоӀ муха хир ю маьждиг чохь, муха кхуьур ю йоӀ? Маьждиг чохь, маьждиг гӀуллакхе хьош йоӀ муха лелор ду маьждиг? И муха хир ю маьждиг чохь? АьхӀо ма бац, ткъа Делан делла дош ма ду ша. ХӀун де ша, холчу хӀоьттина яра иза. Даллахь а ша Дала делла долу дош, цуьнан йина йолу чӀагӀо и йоха ца еш, Марьям нана яхара. ХӀинца дуьнен чу яьлла карахь Марьям йолуш, и эцна, цу Къудс маьждиган неӀаре яхара иза. Цу чохь цу маьждиг лелош болу, церан замангара молланаш, дешна нах бара цу чохь. Царна юкъахь вара Закария-пайхамар а, иштта церан вукхерах тера церан могӀарехь цхьа дешна стаг. Иштта шен доьзалхо маьждиг гӀуллакхана дӀавала еанера ша цо аьлча, цара къовсира и йоӀ. Цара и къовсар бахьана Ӏимран тӀаьхьенах и хилар и йоӀ. Ткъа Ӏимран церан хьалхара стаг вара, церан лоруш стаг вара, церан юкъара дика стаг вара. Цундела цуьнан тӀаьхьенах и йоӀ хиларна, и ша-ша лелийна и дозалла хила лууш. Цу Марьяман Ӏуналла дийриг ша-ша хила лууш, къовсира цара и, къовсам буьжира царна юккъе. Кхин церан цу тӀехь барт хила а ца боьлла. Ткъа Закария-пайхамарехь яра цу Марьям ненан йиша. Цу Марьям нана Закария-пайхамар стун йиша хуьлуш яра. Ткъа хӀара шен кхуьнан ненан йиша шегахь ю, хӀара шена кхача йо хӀара, ша ву кхуьнга хьаьжна тӀех хьакъ верг аьлча, уьш реза ца хилча, тӀаккха церан тӀехь хӀара хилла болу сацам кхаж тасар хилира. Кхаж тесира цара цкъа а, шозза а, кхузза а цара кхаж тесча, хӀоразза а Закария-пайхамарна а баьлла и кхаж. ТӀаккха Закария-пайхамар схьаэцна маьждиг чохь шен меттиг билгалъяьккхина, цу чохь и Марьям кхаба вуьйлира Закария-пайхамар. Делахь цхьа тамашийна болх Ӏоттабелира Закарияна, гира цуьнан. Марьям кхиъна йогӀуш, и кхуьучу хенахь, и кхиар сиха а дара цуьнан, амма хӀара Марьям йолчу чу вахча, цунна карабора кху махкахь, кху Шем махкахь, цу Палестин латтанаш тӀехь, Ӏан тӀехь хуьлуш боцуш болу стом а Ӏан тӀехь карабора цуьнан, и йолчу чохь. БӀаьсте тӀееача, бӀаьста хуьлуш боцуш болу стом а бӀаьста карабора цунна цу чохь. Ткъа тахана санна, дехьа-сехьа махкара стом схьакхача, и дӀасабахьа агӀонаш а цу хенахь бан ма бац. Йовха ю, стом дехьа махкара сехьа махке кхача, масийтта баттанашкахь некъ бан беза, стом тоххара телхар ма бу, хӀаллакьхир ма бу. Шайн махкахь тӀеболуш болу стом бен, кхечу махкара стом схьабеана стом кхузахь хила йиш ю бохуш долу хӀума дан а дац цу замангахь. Ткъа цу заманге хьо ваьлла ахь ойла йича, тӀаккха Ӏадавалла цеце хӀума ду, Ӏан тӀехьа бӀаьста бен хуьлуш боцуш болу стом карабар. БӀаьста Ӏан тӀехь бен хуьлуш боцуш болу стом карабар. И Марьяман уллехь Марем йолччохь иштта цу кепара хьал шен ган доьлча, Закария-пайхамар хаьттира Марьяме: «ХӀара хӀун ду, хӀай Марьям? ХӀара мичара болуш бу хьуна хӀара стом?» — аьлла. Марьямас элира: «Ва Дала луш бу-кх. Ва пайхамар волу, хьо ву соьгара хоьттуш бохург санна», — элира Марьям цунна жоп луш. «Хьо ву шегара пайхамар волуш волу, ахь муха хоьтту шега кху тайпа долу хаттар, кхунах ца кхета хьо?» — аьлча санна, элира Марьям цуьнга: «Ва Дала луш бу-кх шена луучунна, шена луучунна рицкъ дала шорто йолуш вац и Дела», — аьлла. Амма маттехь кхийтира Закария. Кхетам, кхин хьалхе дуьйна пайхамар ма вара иза, ца кхета йиш яцара. Делахь а меттехьа даг чохь чӀагӀделира Закарияна. Дог дуьзира цуьнан, и АллахӀ ву-кх массо а хӀуманна ницкъ кхочуш аьлла, и шен дог чӀагӀделлачу хенахь, цу хӀумано шен дог дӀадуьззинчу хенахь, «هنالك دعا زكريا ربه», а меттехь дийхира Закария-пайхамар шен Деле. А меттехь кхин къамел дац, кхин жоп дац, кхин Марьямаца царна дийца хӀума а дац. И хьал ган ма-гиннехь, цу балхах дукха цецваьлла волу, хӀара гӀуллакх шен сурт хьагича, шен бӀаьргашна хӀара сурт шена хьагича, хӀара Делера бен хила йиш йоцуш долу гӀуллакх, ткъа Делера бен хила йиш йоцуш долу хӀара гӀуллакх, адам гӀорасиза дуьтуш долу гӀуллакх хӀара хилча, хӀокху кепара адам цецдоккхуш долу хӀума шен бӀаьргашна схьагича, хӀокху кепара боккха Делан ницкъ шен бӀаьргашна АллахӀа шена схьагайтича, хӀинца Марьямаца кхин къамел деш Ӏан йиш яц. ХӀинца тховса тахӀажжудехь ас доӀа дийр ду бохуш, доӀа дӀатетта йиш а яц. ХӀинца цкъа юьстах ваьлчхьана кху гӀуллакхана ойла а йина Деле доькъур ду ас бохуш дерг дийца йиш а яц. «هنالك دعا زكريا ربه». А меттехь Закария-пайхамар шен Деле дийхира. А меттехь сиха юьстах а ваьлла Закария-пайхамар къайлаха, «نداء خفيا», къайлаха дийхира Закария-пайхамар шен Деле. Шен Деле балхира цо бала: «ХӀай АллахӀ, ша даьӀахк шен гӀелъелла-кх ша, къаналле вирзина-кх ша, шен коьртера чо къежбала болабелла-кх шен, хьан дин ша дӀаваьллачул тӀаьхьа хьан дин дӀакхехьа кхин стаг вац шена тӀехь. Я АллахӀ, хьайн гергара лохьа шена, хьайн гергара лохьа шена цхьа вели, лохьа шена цхьа тӀаьхьало ехьа шен. وكانت امرأتي عاقرا, сан хӀусамнана-м доьзалхо хуьлуш яц хьуна. Ша хьуна ма-гарра къанвелла а ву хьуна. Делахь а хьо къанвелла хилча, хӀусамнана доьзалхочун хуьлуш ца хилча, муха ло боху ахь, и Делан гӀуллакх ду, и Делан болх бу, и муха бохуш долу хаттарш ахь хӀитта ма де цига, я муха бохучунна хьо тӀекхиа ма гӀерта, хьайна лаахь хьо тӀекхиа гӀиртича, и хаттарш ахь кхийлича, хьуна хаьа, массо а хӀуманна ницкъ кхочуш верг цхьа АллахӀ вуй, массо а хӀума дала ницкъ болуш верг цхьа АллахӀ вуй, и массо а хӀума шен карахь дерг цхьа АллахӀ вуй, цуьнах кхеташ хила хьо, цуьнах дог тешна хила хьо, цуьнах дуьзина хила хьан дог, муьлххачу хьолехь а, Ӏоттаделларг, нисделларг хӀуъа а далахь а, мел чӀогӀа хьан хьекъал тӀекхуьуш доцучу гӀуллакх и далахь а, оцу массо а хӀуманна, оцу массо а хӀуманна хьал нисдан ницкъ кхочуш верг, и хьал карчо, и хьал хийца йиш йолуш верг цхьа АллахӀ вуй кхетахь, и дара Закария-пайхамар кхеттарг. И дара Закарияс Деле шен далхийнарг, шен воккхалле, шен къанваларе ца хьийжира иза, шен хӀусамнана доьзалхо хуьлуш ца хиларе ца хьийжира иза. ХӀинца хӀокху меттигехь шена схьагуш болу болх, адам гӀорасиза деш долу хӀума дуй шена гича, Ӏаьнна тӀехь бен хуьлуш боцуш болу стом бӀаьста карош, бӀаьста бен хуьлуш боцуш болу стом Ӏаьнна тӀехь карош, кхечу дехьа-сехьа махкара хӀара схьакхаьчна беана ала йиш йоцуш цу замангахь, цу тайпа дерг хила йиш йоцуш долу хьал шен суртана гича, дог чӀогӀа дуьзира цуьнан, дог чӀогӀа чӀагӀделира цуьнан, хӀара гӀуллакх Делера бен дан ма дац аьлла. ХӀара гӀуллакх массо а хӀуманна ницкъ кхочуш волу, цу стигаланаш тӀехула волчу АллахӀера бен хила йиш ма яц хӀара гӀуллакх аьлла, дог чӀагӀделира цуьнан. ХӀинца и шен дог чӀагӀделлачу хенахь, хӀокху меттехь кхин цу тӀера, цу хизуьйху кхин хан ца йолуьйтуш, хӀинца и буьйсанна дийр ду, тӀаьхьа дийр ду, ламазехь дийр ду, сужудехь дийр ду аьлла, и доӀа шен дӀа а ца тоьттуш, хӀинца шена бӀаьргашна хьагина долу кху суьртаца, шен чӀагӀделла долчу дагаца, шен андделла долчу дагаца оцу гӀуллакхана тӀехь массо а хӀуманна ницкъ кхочуш верг цхьа АллахӀ хиларца, шен дӀадуьзина долу дог, цунах шен тешарца тӀехь Ӏенаш долу дог, шен дуьзна долчу ийманаца, и шен меттах яьлла йолу, хьал яьлла йолу Ӏакъидаца, Закария-пайхамар а меттехь сиха юьстах ваьлла, «هنالك دعا زكريا ربه», кхин Марьямаца кхин цхьа а къамел доцуш, кхин цуьнга цхьа а хаттар доцуш, я кхин цуьнца дагавийлар доцуш, Дала хьуна муха даийтира, мила ваийтира хьуна рицкъ дохьуш Дала, Делера дуй кхийтира ша, делахь а муьлха некъаца деара хьуна, малайк деара хьуна, я мархаш чу доссийра хьуна иза, я цхьаммо деара хьуна иза, муха хилира бохуш долу цеце хаттарш дацара и дерриге, и хьуна ма-хиллара цеце ма дара иза Закария-пайхамарна, Далла-м делла хӀара Дала хьан рицкъ хьуна, делахь муха хилира хьуна иза, малайк дара хьуна и дохьуш, я цхьана мархашкахула чудоссийра хьуна, я АллахӀа стигалара чукхоссийра хьуна цхьана оьрмиг, я хьуна веара цхьа адам дара хьуна и дохьуш, хьуна мила ду ца хууш, я цхьана хьайбан тӀехь Дала хьадаийтира хьуна иза, муха некъаца хилира хьуна бохуш, хаттарш хир дацара хьан, цу тайпа хаттарш цу Закария-пайхамаре а дара хьуна, делахь а хӀокхахь и хаттарш деш хьан йиш яц, хӀокхахь гӀуллакх кхаччалхе ду, хӀокхахь сиха Деле деха дезаш хьал ду, хӀунда аьлча дог чӀагӀделла, даг дуьзна, дог дуьзна, массо а хӀуманна ницкъ кхочуш верг цхьа АллахӀ ву, массо а хӀуманна ницкъ кхочуш волчу цу АллахӀа хӀун а дала йиш йолуш ду, хӀинца шен хьал муха далахь а, ша къанвелла валахь а, шен даьӀахк гӀелъелла, корта къежбелла ша валахь а, шен хӀусамнана доьзал бохуш чу хир йоцуш елахь а, дуьнен чохь мел болчу луьра Ӏилманча шу доьзал хир вац аьлла шайна бина сацам балахь а, Закария-пайхамарна сацам ца бинера хӀинца. Закария-пайхамарна сацам даг чохь бинера, массо а хӀуманна ницкъ кхочуш верг цхьа АллахӀ ву аьлла. Иштта хилира Закария-пайхамарна даг чохь хилла болу сацам и бара. Массо а хӀуманна ницкъ кхочуш цхьа АллахӀ ву, массо а хӀума дала ницкъ кхочуш, и массо а хӀума карахь дерг, и массо а хӀума лелош верг, и массо а хӀума шен пурбанца бен доцург, и массо а хӀуманна АллахӀан хаарца бен доцург цхьа АллахӀ ву бохуш долчу хӀуманца шен дог чӀагӀ ма-деллехь, «هنالك دعا زكريا ربه», а меттехь сихвелла дийхира цо шен Деле, «نداء خفيا», кхечу аятехь ма-дийццара, къайлаха дийхира цо. Къайлаха дийхира цо а меттехь сихвелла Деле, Деле балхийна и шен бала, шен хьал Деле дуьйцуш, лохьа шена доьзалхо аьлла. А меттехь хӀинца и доӀа деш волуш, хӀокху кепара Делах тешаш долчу дагаца, хӀокху кепара шен чӀагӀделла долчу дагаца, хӀокху кепара и тавхьид, и Ӏакъидат тӀехь Ӏеш долу шен дагаца, хӀокху кепара массо а хӀуманна ницкъ кхочуш верг АллахӀ ву бохуш долчу шен дагаца, и дог шен чӀагӀделлачу хенахь дина долчу цу доӀан, аса меттера и доӀа дечуьра, и Закария-пайхамар меттах дӀа ца велира, а меттехь баьккхира цуьнга кхаъ Жабраил-малайк деана. Хьуна кхаъ боккху ша, Делера кхаъ боккхуш деана ша хьуна, хьуна кхаъ бу Делера, хьуна доьзалхоца кхаъ боккху, доьзалхочух ю хьан хӀусамнана, доьзалхочуьнца кхаъ боккху хьуна, Яхьъя аьлла цӀе а ю хьуна цуьнан, цу тайпа йолу цӀе кхин цкъа а кху дуьнен чохь хӀинццалц хилла а яц хьуна, цу тайпа цӀе йолуш кху дуьнен чохь цхьа а хилла вац хьуна, Яхьъя аьлла цӀе а йолуш, доьзалхо велла хьуна Дала, хьан доӀан жоп луш, хьан кхайкхар дӀахезна волчу АллахӀ, цу массо а хӀуманна ницкъ кхочуш ву аьлла хьан тешна долчу дагаца, цу массо а хӀума дала карахь дерг АллахӀ ву аьлла хьан чӀагӀделла долу дагаца, АллахӀа делла хьуна жоп, АллахӀа кхаъ боккху хьоьга Яхьъя аьлла цӀе йолуш, Яхьъя аьлла цӀе йолуш доьзалхо велла хьуна, дикачу нахах хир ву хьуна хьан доьзалхо, пайхамаршах хир ву хьуна хьан доьзалхо аьлла, АллахӀа а меттехь кхайкхар деш, а меттехь кхаъ баьккхира АллахӀа, дагӀийтира цунна Жабраил-малайк, цо дина долу доӀаца. Ца делира цунна и доӀан жоп дар ца хилира, цхьа шо даьлча ца хилира, а меттехь и доьхучера хӀинца меттах валаза, ша Ӏаш доьхуш Ӏаччехь, а меттехь делира АллахӀа цунна жоп. ХӀара доӀа дина ваьлла а вацара, хьаладагӀийтина долу Деле айбина долу ши куьг, хӀинца и охьадагӀийтина а дацара, а меттехь деара Делера кхайкхар, а меттехь доьссира Жабраил-малайк цу ворхӀе стигалах догӀалара, Делера хаам бохьуш, бу хьуна Делера кхаъ, Яхьъя аьлла пайхамар цӀе йолуш, дикачу нахах волуш, доьзалхо хир ма ву хьан аьлла, Делера кхаъ бохьуш Жабраил-малайк деара цуьнга. Иштта дара цу кепара дог тешна долуш Деле дина долу доӀа, цу кепара дог дуьзна долуш дина долу Деле доӀа, АллахӀа жоп иштта лора. Цу кепара АллахӀаца хоттаелла йолуш йолу ойла, цу массо а хӀуманна ницкъ кхочуш верг цхьа АллахӀ ву аьлла дизина долчу даган жоп, оцу кепара дина долчу кхайкхарна жоп АллахӀа луш вара. Оьшуш дерг, хила оьшуш дерг вайгара оьшуш дерг дара, цу кепара чӀагӀделла дог хилар, цу кепара вай дагавайланаш хилар, цу АллахӀана тӀеирзина, массо а хӀуманна ницкъ кхочуш ву-кх и АллахӀ аьлла. إن الله على كل شيء قدير. Массо а хӀуманна ницкъ кхочуш ву-кх и АллахӀ аьлла, хьан дог чӀагӀдалар, и дара хьоьгара оьшуш дерг, и дара хьоьгара хьоьжуш дерг, дацара ахь маттаца деш долу доӀа, и ца догӀу хьан лаг пхеналла хьал, ахь маттара деш долу доӀа, цунах ца хуьлу хьуна Делера жоп а, амма хьоьгара оьшуш долу доӀа Далла, кхин цхьа а хӀуманах хьан хоттаелла йоцуш дог-ойла, кху дуьненан хьолашах, дуьненан ницкъашах, адамашах, дуьненан хьалбахамах, дуьненан хьаькамаллах, дуьненан кху гӀирсашхах, цхьанна хӀуманах дог-ойла хоттаелла а йоцуш, и дог-ойла ерриге а декъа цхьана АллахӀана тӀеирзина а йолуш, ахь дина долчу доӀан, цу доӀан дара АллахӀа луш долу жоп, а меттехь хьан дог чӀагӀделлачу хенахь, тӀаккха луш дара АллахӀа цу зайб долчу доӀан жоп. И дара Закария-пайхамарна хилларг, и дара Закария-пайхамарс кхайкхинарг, и дара Закария-пайхамарс шен Деле далхийна. балхийнарг, цуьнга балхийна болу бала, и шен дог оцу меттехь чӀагӀделлачу хенахь, цо дина долчу доӀанна АллахӀ дукха сиха деара цуьнан, АллахӀера кхайкхар, цуьнан доӀанна жоп луш, цуьнан доьзалхо хуьлуш. Ва муха, я АллахӀ, цецвелира, хьийза хьо ма валлара цецвелира и Закария-пайхамар ша. Ва муха хир ву шен доьзалхо? Ва муха хир ву бохург хӀун ду хьан? Муха хир ву ахь, муха олу? Хьо ваций и хьайн хьал девзашехь цу Деле доьхуш верг? Хьо вацара и доьзалхо хьайн Деле боьхуш верг? Хьайн и хьал дуйла хуушехь доьхуш верг? Хьо вацара? Вара, тӀаккха цецваьккхинера, тӀаккха цецваьккхинера пайхамар ша воллушехь Закария-пайхамар. Муха хир ву шен доьзалхо Закария-пайхамарца? Юха Деле боху, юха цу Дала даийтина долу Жабраил-малайкаца къамеле ваьлла Закария-пайхамар. Муха хир ву шен доьзалхо? Ша къан ма велла, ша къан ма велла, шен доьзалхо муха хир ву? Шен хӀусамнана доьзалхо чу хуьлуш ма яц, муха хир ву шен доьзалхо? Цецваьлла Закария-пайхамар. О, Делан болх бу-кх иштта. Жабраил-малайка дог жоп делира: Делан болх бу-кх иштта, хьо стенах цецвуьйлу? Шена луъург дан ницкъ кхочуш АллахӀ вац. Кун, хила хьо ма аьллехь, фаякун, и хӀума хуьлу, дӀахӀуттуш волу АллахӀ вац иза. Массо а хӀуманна ницкъ кхочуш волу АллахӀ вац иза. Массо а хӀуманна куьйгалла шегахь долу АллахӀ вац иза. Массо а хӀума лоьлуьйтуш волу АллахӀ вац иза. И доьзалхо балар, и хьо жима волуш хьуна луш верг а и АллахӀ вац. Къанваьлча хьуна бала цуьнан хӀун гӀалла дара? И доьзалхо хуьлучун луш верг а и АллахӀ вац. И ца хуьлучун бала цуьнан хӀун гӀалла ду тӀаккха? И доьзалхо хуьлучунна а, и жима волчунна а ма ца хуьлу доьзалхо, цу АллахӀ белча а бен, АллахӀе болх бац и берриге а тӀаккха. Цу АллахӀе тевжина вац хьо, иштта бу-кх хьан Делан болх, аьлла делира Жабраил-малайка цуьнан жоп. Жабраил-малайка ца дийцира кхин цунна, лоьран Ӏилман агӀонаш ца йийцира, ца йийцира цу наха, дуьненан Ӏилманаш ца дийцира цу юкъахь. Жабраил-малайка цунна делира доцу жоп: иштта бу-кх хьан Делан болх, хьо стенна реза вац, хьо стенах шек ву, хьуна хӀун оьшу кхин АллахӀ хьайна, хӀокху кепара жоп делча, хӀинца кхидӀа мишта тӀекхиа гӀерта хьо? Делира Жабраил-малайко цунна жоп. Делира цунна жоп: хьуна Делан болх, хьан Делан болх иштта бу-кх аьлла. ТӀаккха цецваьлла Закария-пайхамар, кхеташ вац цу хьолах, сурт хӀотталуш вац цу хьолан, муха хир ву шен доьзалхо, къанвелла вац ша, къанвелла вац ша, къанналле вирзинчу хенахь, шен хӀусамнана доьзалхо чу хуьлуш ма яц, муха хир ву шен доьзалхо? ХӀокху кепара Жабраил-малайка шена жоп деллашехь, тӀаккха а тӀеэлира цо: «Я АллахӀ, цхьа билгало ехьа шена», – аьлла. «Я АллахӀ, кху гӀуллакхана цхьа билгало ехьа шена», – аьлла. ГӀадваханера Закария-пайхамар, хазахеттера цунна, хазахеттера цунна и доьзалхо дуьнен чу валлалц, хӀинца шена хир ву вац бохуш дерг, сатийса тоха са дацара цунна, оццул хазахетар совдаьллера цунна. ТӀаккха меттигехь юханехьа Деле дийхира цо: «Я АллахӀ, хӀай сан Дела, цхьа билгало ехьа суна, сан хӀусамнана доьзалхо чух ю алий, цхьа билгало ехьа суна, тахана сан лоьран Ӏилманчаш ма дац цу замангахь, цундела цхьа билгало ехьа шена, шен хӀусамнана доьзалхо чух ю алий, цхьа билгало гайтахьа шена», – аьлла, юха а дийхира цо цу Деле. ТӀаккха АллахӀа юха а делира цунна жоп, юха а делира цунна жоп: «Хьоллехь, хьан билгало хир ю, кхаа дийнахь, буса нахе къамел далур дац хьоьга, и шарца а бен», – аьлла. Мотт кхаа дийнахь, буса соцур бу хьан, мотт лелар бац хьан. Мотт лелар бац хьан кхаа дийнахь, буса, дийнахь, буса, кхаа дийнахь, буса. Мотт сецна ву хьо. И шарца а бен къамел, кхин куьйга и шарца а бен кхин къамел далур дац хьоьга. И хир ю хьуна хьан билгало. Нагахь хьо иза кху маьждиг чуьра араваьлча, къамел ца далуш хьан мотт сацахь кхаа дийнахь, буса, хаалахь, хьан хӀусамнана доьзалхо чух юй аьлла. АллахӀа юха а жоп делира оцу хьоллехь, оцу меттехь Закария-пайхамарна. Иштта дара цу Деле йирзина йолчу ойлан, цу Деле тевжина долчу даган АллахӀа жоп далар иштта дара. Амма и доӀа дечу хенахь цу кепара хьан дега ойла цу АллахӀе ца йирзинехь, тӀаккха хуьлуш ду и жоп ца хилар, тӀаккха хуьлуш ду цу жоьпан хьо генах, генах хьо тӀаккха хуьлуш ву цу жоьпан. Амма цу кепара дог ойла хьан АллахӀе йирзича, цу кепара хьан дог хилча деш, массо а хӀуманна ницкъ кхочуш верг цхьа АллахӀ ма ву, массо а хӀума карахь дерг и АллахӀ ма ву аьлла, цу кепара долчу, дуьзина долчу дагаца ахь дича кхайкхар хьайн цу Деле, доӀан жоп ца хила йиш а яцара тӀаккха. И доӀа дара Закария-пайхамар шен Деле динарг, цу доӀан АллахӀа цунна хьоллехь цо айбина долу ши куьг охьа а дахийтале, жоп а делира. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Иштта цунах дар ИбрахӀим-пайхамар дина долу доӀа. Тешна вара иза шен дагаца, и массо а хӀума карахь дерг, и Далла ницкъ кхочуш верг АллахӀ хиларца. Цу ИбрахӀим-пайхамарна гайтинера АллахӀа иштта цхьа тамашийна билгало. Шен Деле дехна цо: «Ай сан Дела, велларг денна муха во ахь гайтахьа шена?» Деллачу адам юха къематдийнахь гӀовттам муха бийр ду теша? Делла дӀадаьлла долу адам юха денна далуш иштта хӀума ду теша? И муха хуьлу теша? Дацара ИбрахӀимас кхузахь дина долу хаттар шек волуш цу гӀуллакхах, я Делан ницкъах и шек волуш, я тешаш воцуш дацара. Делахь и тешар вай хӀинца ма-дийццара Закария-пайхамар санна шен даг чохь, и тешарна кхин а и шен тӀечӀагӀдан дийхира цо Деле. Гайтахьа шен бӀаьргашна и делла долу хӀума денна муха до, уьш муха хила йиш ю теша иза? Муха хила йиш ю делла, дахка а делла, дӀадаьлла долу хӀума юханехьа денна луш? Ахь бахахь, я АллахӀ, тешаш бу со, делахь муха хир ду теша иза? Гайтахьа суна иза, аьлла. Дийхира ИбрахӀим-пайхамар. АллахӀа жоп делира цунна. Хьан эца олхазарш схьа а лаций, уьш дайа а дайий, церан меш, церан даьӀахкаш, церан жижигаш, ерриге а цхьаьна чохь, цхьаьна кега а яй уьш. Церан цхьа дакъа цхьана лам тӀе, важа дакъа вукху лам тӀе, важа дакъа вукху лам тӀе. Охьадахка и дакъанаш. Масийтта олхазар схьа а лаьцна, де а дийна, дерриге вовшах а даьккхина, шен меш, даьӀахкаш, жижигаш вовшах а даьккхина, уьш вовшийн Ӏийна. ХӀинца цхьа дакъа схьаэций хӀокху, важа дакъа вукхахьа, важа дакъа вукхахьа охьадилла уьш. Цул тӀаьхьа хьо дӀа а хӀоттий, цаьрга хьайна тӀе схьакхайкха. Мохь тоха цаьрга хьайна тӀе схьакхайкха. Уьш хӀора а вовшах шен-шен жижиг, шен-шен даьӀахк. ХӀокхахь йолчун даьӀахк догахь йолуш, догарчун жижиг хӀокхахь а долуш. И хӀора а шен-шен чу тӀе а йоьдуш. ХӀара ахь охьайиллина йолу кучках цхьа олхазар хир дац, мелхо а шен-шечун метта дӀахӀуттур ю иза. ХӀара кегийна волчу ИбрахӀим-пайхамарна хаа а ца хаьа, муьлхачун даьӀахк муьлхачунниг ю, жижиг мас муьлхарг ю. Амма массо а хӀуманна ницкъ кхочуш волчу АллахӀана хаьара иза. Цу АллахӀа тӀаккха и хӀора шен-шен мас, даьӀахк, жижиг шен-шечунна тӀе хӀотта а йолуьйтуш. ИбрахӀим-пайхамар тӀе хьоьжуш волу шен бӀаьргаца, церан юханехьа олхазарш хилла денна делла. Денна даларал тамашийна ма дара хӀокхахь дерг. Уьш денна дарал а тамашийна ма дара кхунах нисделларг. ХӀара ерриге вовшах а яьккхина Ӏийначеран, хӀорш юханехьа вовшах хӀиттаялар. ХӀара цхьана лам тӀехь ю, важа вукху лам тӀехь ю. ХӀокхунна мас хӀокхахь ю, ког догахь бу. Амма хӀорш вовшах а хӀоттаелла, ИбрахӀим-пайхамарна хьан тӀеяьккхира. Иштта массо а хӀуманна ницкъ кхочуш верг АллахӀ хиларца дог чӀагӀделла волуш вара ИбрахӀим-пайхамар. Цундела дийхира цу ИбрахӀим-пайхамара, ца хьийжира иза гӀам аренгахь болчу шен доьзал, цигахь долчу хьоле ца хьийжира иза. Цигахь хи дац, цигахь сеналла йолуш яц. И сеналла яла агӀо бац, гӀам аре ю, латта а дац кхузахь. Кхузахь адам, жин дац, бохучунна ца хьийжира иза. Мелхо шен Деле дийхира цо, массо а хӀуманна ницкъ кхочуш верг АллахӀ хиларца дог тешна волу. Цуьнца Ӏакъидат юьзина, шен дог дуьзина волчу ИбрахӀим-пайхамар дийхира шен Деле: «وارزقهم من الثمرات», я АллахӀ, стоьмашах рицкъ лохьа царна. Тахана а цхьаьна цу ИбрахӀим-пайхамаран доӀан жоп дӀахаьдда а дац цу Макки чохь. Цул тӀаьхьа дуьйна АллахӀа делла долу и жоп тахана а кхин дӀахаьдда а дац Макки чуьра. Стоьмех рицкъа Ӏан тӀехь бӀаьста даиманна а хедаш боцуш. ХӀара стом кхузахь Ӏан тӀехь ца хуьлу я бӀаьста ца хуьлу бохуш дерг дан а доцуш, стоьмах рицкъ ду Макки чохь. Цу кепара дара Муса-пайхамар дина долу доӀа цу Деле. Муса-пайхамар хилла йолу дог-ойла цо-м доӀа а ца динера. Деккъа цуьнан дог-ойла цо аьлла долу дешнаш шена тӀаьхьахӀиттина болчу нахе, и дог-ойла а цуьнах тера яра. Муса-пайхамар дех долчу дийцарехь, бех баланаш, зераш, халонаш, и дерриге лайначул тӀаьхьа ФирӀавнаца цуьнан эскарца, церан доькъаллица, церан къизаллица, ас дерриге нах чекхбевллачул тӀаьхьа, Дала дира омра Муса-пайхамаре: «Хьадоло хӀинца тховса буьйсанна къайлаха аравала, и къам эций, дӀавало», – аьлла. Мича? Дала бохучу дӀагӀо, ваьлла хьо. Аравелира Муса. Хааделира ФирӀавн эскарна, дӀакхечира хабар ФирӀавне, Муса къам эцна воьдуш хилар. Дукха сиха ара иккхина ФирӀавн, тӀаьхьахӀоттийна шен эскар долуш, сихонца хьаьвда тӀаьхьабевлла, Мусана тӀаьхьа хьаьвда боьлхуш, бохуш уьш болуш. Муса кхечира шен къомаца хӀорда тӀе. ХӀорда тӀе кхечира Муса. ХӀинца бӀаьргана схьагуш дерг деккъа балар дара. БӀаьргана схьагуш дерг: «Муса, хьо-м тхо ФирӀавнан хьалха кхуьнан хьеран чу кхуьйсуш дара ахь тхо», аллал хӀума дара хьалха схьагуш дерг. ХӀорда тӀе кхаьчнехь, хӀорда чухула дехьа валур вац, хӀорда кема деза, и доцуш ду кхузахь. Хьадеанарг цхьаъ ши стаг вац, дин къам ду, масийтта эзарнашкахь къам ду оккхахь Мусан тӀаьхьахӀоьттинарг. Ткъа хьан юкъа хьаьвсича, «إنا مدركون», Мусага боху къомо, Муса къомо: «ХӀай Муса, уьш-м вайн тӀекхиа бевлла хьуна. Уьш до бохуш гуш бац хьуна хаьхкина бохуш бу хьуна уьш-м. Хьан тӀекхаьчча бевлла хьуна уьш-м, Муса», боху цуьнан къомо. Хьалха хӀорда бу, хӀорда йистехула мича воьдур ву хьо, мича дӀагӀуш хьан тӀекхаьчча, хьуна хӀинца хьан гуш ду уьш берриге. Хьо мича а ву дӀа дӀасахьаьвзина. Хьуна тӀекхочуш бу хӀорш. Цхьана а кепара юхавала я дӀаваха аьтту аьрло цхьа а агӀо боцуш, кӀелвисина хӀинца Муса а, цуьнан къам а. Амма Муса дог тешна ву-кх, дог тешна ву Муса, АллахӀ, массо а хӀуманна ницкъ кхочуш волчу АллахӀа кӀелхьардохур ду аьлла. Массо а хӀуманна ницкъ кхочуш волчу АллахӀа дина омра ду хӀара шега, и омра ша кхочушдичарна ваьлла аьлла. Цунах дог тешна ву Муса. Делахь а АллахӀ хӀинца кхарна кӀелхьарбовлийла схьайоьшуш яц. КӀелхьарбовлийла хӀинца кхарна АллахӀ гойтуш яц. ХӀорш цу хьолехь бу. Муса-пайхамар и дог-ойла кхин а тӀе чӀагӀло-кх. Муса-пайхамар и дог-ойла чӀогӀа хилар цуьнан маттехула схьа арадолу-кх. Цуьнан къомо аьллачу хенахь Мусага: «إنا لمدركون». ХӀай Муса, уьш-м хьан тӀекхаьчча бевлла хьуна вай. ХӀинца-м девлла вай, Муса. Хаза гӀуллакх де ахь хӀинца тхуна. Тхо дӀа а даьхьна, хӀокху бухе кхийсехьа. ХӀара гӀуллакх дан далийна дара ахь тхо. Уьш-м хьан тӀекхаьчча бевлла хьуна аьлча, Мусас а меттехь элира: «كلا». Ца бевлла. Кхочур бац уьш тӀе, АллахӀ кхочур бац аьлла араваьккхина ву ша. ХӀинца АллахӀа хаам бира Мусага: «Хьайн Ӏаса дӀадо оцу хӀордах», аьлла. Муса-пайхамар хилларг хӀун ду хӀоккхахь? Муса-пайхамар, цуьнан адам ма ду иза, цуьнан даг чу шеко яьлла хӀума дацара иза. АллахӀа омра царна арабевлла, кӀелхьарбохур бу аьлла. Ткъа хӀинца хӀорда тӀе кхаьчна, дан хӀума доцуш бисина бу, Делера хаам бац, хӀорда кема дац, тӀекхаьчча бохуш хӀорш а бу, хӀинца кхуьнан къомо схьа а боху кхуьнга. Кхуьнан юьхь дуьхьал детташ а ду, кхуьнан юьхьмарш тӀе детташ а ду. Уьш хьан тӀекхаьчча ма бевлли вай, Муса, мича далийна ахь тхо? Мича бухе кхийсехьа тхо, хӀун ду ахь тхуна динарг бохуш, къам меттах даьлла. Амма Муса дог тешар, Делаца хоттаделла йолу дог-ойла, и массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш верг АллахӀ хилар бохучух шен дог дуьзина волчу Мусас олу: «كلا, ца кхаьчна цхьанна тӀе, ца кхаьчна цхьанна кара ца дахана, я уьш вайна тӀе а ца кхуьу. Ва мичахь хӀун ду хьан, гайта хӀума дац, амма хаьа, со АллахӀах тешаш ву, массо а хӀуманах ницкъ кхочуш верг АллахӀ ву соьца верг. إن معي ربي, соьца сан Дела ву», боху Мусас. Соьца сан Дела ву, кхочур бац уьш цхьанна тӀе. Ва, кхочур бац боху, уьш гуш бац хьуна схьа бохуш, тӀекхаьчча бевлла бохуш ма бу уьш. Хьалха хӀорда ма ду, хӀорда ма бу хьуна. Хьажа цунна кӀелхьарвала агӀо ма бац хьуна, тӀекхаьчча бевлла. كلا, ца бевлла, إن معي ربي, соьца сан Дела ву, боху Мусас. Хьо меттехь, массо а хӀуманна ницкъ кхочуш верг АллахӀ ву аьлла, цуьнан дог-ойла чӀагӀъеллачу хенахь, хьо меттехь дира АллахӀа юха а тӀаккха омра цу Мусага. Цу Мусага а дира АллахӀа омра тӀаккха: «ДӀадоха и хьайн Ӏаса цу хӀордах», аьлла. Ӏаса! Ӏаса яра ма хьуна чӀогӀа ерг. Ӏаса-м хӀара санна Ӏаса яра хьуна. ХӀара санна Ӏаса яра хьуна. Валлахь, хӀара Ӏаса дохий хьайга хӀун дало хьажахь. ХӀара Ӏаса дохий хьайга хӀун хи декъало хьажахь. Ведар хи декъало хьажахь хьайга. Ӏасанах доьзна ма дацара и, цундела АллахӀах доьзна дара иза. Массо а хӀуманна ницкъ кхочуш волу АллахӀ вуй, цуьнца дог чӀагӀделла долчу даго цо тоьхна йолу Ӏаса яра иза. Кхетий вай, и ю и Ӏакъидат. И ю и Ӏакъидат. Ас Делаца и массо а хӀума карахь дерг АллахӀ ву аьлла чӀагӀделла долу даго тоьхна йолчу Ӏасо цо деш дара иза. Халид бин Валид, цхьана Цхьана гӀаппан керстанех го бина беттанашкахь и гӀап хьа ца яккхалуш, и висинчу хенахь. ГӀора дайна, гӀаддайна, и кӀел висина Ӏачу хенахь. Беттанашкахь эскар латто, рицкъ деза, гӀора деза, ва дуккха хӀума деза, беттанашкахь. Схьа ца яккхалуш гӀап дукха чӀогӀа йина йолуш, и йохийна чу а ца баллуш, цу чуьрнаш ара а ца бовлуш. Ӏара Халид ибн Валид. ТӀаккха цхьана дийнахь уьш шай ара хьаьвсинчу хенахь горашкахула. ХӀун ду теша цо ара аьлла? Цу чохь болу керстанах ара хьаьвсинчу хенахь Халид бин Валид мохь туьйхира цаьрга. Мохь туьйхира Халид бин Валид. Валлахи, валлахи, Делора, шу дола лакха стигал шу хьаладевлча, мархаш тӀехула девлча шу дӀахӀиттича, Аллах тхо шуна тӀаьхьа цу стигал тӀе хьаладохур ма ду, оха шуьца тӀом ма бийр ма бу, оха шу эшор а ма ду аьлла. И дешнаш. ХӀун хилира хьуна и дешнаш хезча? Я чӀогӀа цхьа даккхий дешнаш ду уьш адаме алур доцуш? Вайн дерг муьлххачуьнга, хӀинца кхин юха ала ца оьшу, муьлххачуьнга алур долу дешнаш ду-кх уьш. И дешнаш Халид бин Валид аьлча, церан дегнаш дегаделира, церан дегнаш чу кхерам боьссира. Уьш Ӏадийра, церан когаш бегийра, цара кхайкхар дира дукха сиха, оха хьоьца маслахьат кхайкхадо оха хьоьга. Маслахьате догӀу тхо, куьйгалла догӀу хьоьга, ахь бохучун реза хуьлу тхо, ма дайхьара тхо, ма бехьара тхо царна тӀом. Ахь бохучу агӀор тхо арадолу нохчуьра, тхо хьуна куьйгалла догӀу хьуна аьлла, маслахьат кховдийра цара. Хилла гудар хаьий шуна, и дешнаш, шами Халид бин Валид аьлла долу дешнаш, дӀаволлохь Кремль хьалха а хӀоттий, туа ай мохь. Хьайна цу чуьра маса воду, маса ара волу, муьлххачо хьайна хӀун куьг кховдо хьажахь. Хьан мохь цу Кремлан гонах бина болчу керте кхочур бац. Амма и хьан мохь кхочур бара хьуна цу керта, цу чуьрчеран дегнаш чу, царна чу дегнаш чу кхерам боссош, хьан хилча, и Халид бин Валиде йолуш йолу Ӏакъидат. Цо и аьлла долу дешнаш, АллахӀа чӀагӀо еш, валлахӀи, Делора, цу лакха стигал мархашка шу хьаладевлча а тхох девдда, тхох кӀелхьардовла, цу мархаш тӀехула шу дӀахӀиттича а, АллахӀа тхо, валлахӀи, ойбур ду кху латта тӀера хьала а айбина, цу стигал тхо хьала а айбина, шу царна йолу тӀом бийр ма бу аьлла долу дешнаш, и дог дуьззина дагах тешаш волуш аьлла дара иза. Хьо теший хӀинца хьоьга ду сан хаттар? Хьо теший цу тайпа дерг хила йиш ю аьлча? Халид бин Валид тешаш вара цунах. Цо цу тӀе Деле чӀагӀо йира, валлахӀи, Делора, АллахӀ ойбур ма ду тхо хьала цу стигалшка аьлла. Цу мархаш тӀехула хьаладогӀур ма ду тхо, нагахь шу цига хьаладовлахь аьлла. Хьо теший цунах? И дара хьал, и яра и Ӏакъидат. И яра и Ӏакъидат, цу Ӏакъидатах доьзна дара иза. ХӀокху Ӏакъидатца дог дуьзина долу дешнаш, цу Ӏакъидатаца дог дуьзина долчу Халид бин Валида и дешнаш аьлча, тӀаккха бевлира уьш кхерабелла, цуьнан царна маслахьате, дукха сиха, церан цхьа хӀума а доцуш, кӀелбисина гӀаддар го бина, го бина Ӏарбе кхин цхьа а хӀума доцуш, Халид бин Валид цуьнан шен эскарца Ӏаш воллушехь, цо аьлла долчу цу дешнашах кхерам доьссира церан дегнаш чу. Цу кхерамах уьш баьхкира кхеран куьйга кӀела, цу чу гӀап чуьра гӀап схьа а яьссина, ара а бевлла, кхеран куьйга кӀела баьхкира уьш. И дерриге цу тайпа долчу Ӏакъидатах доьзна дара, массо а хӀума ницкъ кхочуш верг АллахӀ ву. ТӀаккха массо а хӀуманна ницкъ кхочуш АллахӀ валахь, дӀадехьа цуьнга и хьайн доӀа, массо а хӀуманна тӀехь. Массо а хӀуманна тӀехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма дийццара, мачи чимчах хьо къаьхьа цхьаьна дӀадехьа и доӀа цу АллахӀе. ДӀадехьа и доӀа тӀаккха. Иштта хьаладийцинчу хенахь, асхьабаша элира: «Ва тӀаккха-м оха доӀанаш дуккха а дийр ма ду, ахь дукха цецбевлча. Иштта цул доӀанаш муха кепара дича а и доӀа пайде долуш хилча, и доӀанаш оха тӀаккха дуккха а дийр ма ду АллахӀе», – аьлла. ТӀаккха Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Аллаху аксар, АллахӀ кхин а дукхо йолуш ву-кх», – аьлла. Кхин а шорто йолуш ву-кх и АллахӀ. Ахь мел дукха дича а хьуна Далла шорто йолуш ву иза. Ахь мел дукха дехча а хьуна делча къе хуьлуш вац иза. Хьуна мел ахь мел доьхург делча а, шен бахаман тӀера, шен паччахьаллин тӀера цхьа а хӀума оьшур долуш вац иза. Дерриге а адам, дерриге а адам Дала кхоьллинчхьана Адам пайхамарна тӀера дуьйна, къематде хӀотталц цхьа тӀаьххьара долчу адаман тӀе кхаччалц, мелхо адам, жин дерриге а дӀа а гулделла цхьана метте, цхьана боьран чу дӀа а гулделла, цара массара а дехча, хӀораммо а дехча, шен дагахь мел дерг, шена мел оьшуш дерг кху дуьнен чуьра, хуьлийла хьуна оьшуш дерш миллиардаш, триллиардаш, и ша мел дерг, хӀора адамо, хӀора жино доьхуш дерг, царна массара а цара мел доьхург, цхьа а хӀума эша а ца деш, ша делча, боху АллахӀа къудси хьадисехь, царна массарна а ша делча, маха хӀорда чу а хӀоьттина хьалабаьхча, мел зен дийр ду цо цу хӀордан? Мел хи схьаэцна зен дийр ду цо, мел кӀезиг бийр бу цо? Кхин хӀума ца хуьлу хьуна шен паччахьаллин. Кхин хӀума ца хуьлу хьуна шен паччахьаллин. Ахь доьхуш дерг миллион, миллиард, триллиардаш уьш далахь а, ахь доьхуш дерг хӀара дерриге дуьне хьайна далахь а, И доьхучун массарна а цара мел доьхург даларх АллахӀ гӀорасиз веш, и дала АллахӀ гӀорасиз веш хӀума дац хьуна, я и делча цуьнан паччахьаллах оьшуш хӀума дац хьуна, цуьнан и къеллуш, цуьнан хьал кӀезиглуш хӀума дац хьуна. Ца далар бахьана доьхуш долу хьан дог дуй, и хьан дог ца хилар, ас кепара вай юьйцуш йолчу Ӏакъидатаца дуьзина хьан дог ца хилар, и ду хьуна, цуьнах хӀоттаделла ду хьуна дерриге а. ТӀаккха цундела бохура Закария пайхамар: «ولم أكن بدعائك رب شقيا». Хьоьга деш долу доӀа царий со ирс дайна хилла а ма вацара. Ирс доцуш хилла а ма вацара со хьоьга деш долчу доӀа царий, элира Закария пайхамар. Цу доӀанах дерг дийца дех ду, дуккха а ду цу юкъадогӀург, цуьнан жоп ло хенаш, меттигаш, цуьнан бехкамаш, жоп ца ло дуьхьалонаша, и доӀа нийса дар цуьнан гӀиллакхаша, иштта кхидӀа деха, уьш жим-жим билгалдаккха хьовсур ду вай юха тӀехь. Делахь а кхуза вайн билгалдаккха лиънарг: «ولم أكن بدعائك رب شقيا». ХӀай сан Дела, хьоьга деш долчу доӀа царий ирс дайна хилла вацара-кх со, элира Закария пайхамар. ХӀара йолу меттиг яра вай дийцича схьадогӀуш долу дийцаршкахь, Къуръан чохь АллахӀа хьахийна йолу, цу ирсах хӀоьттина йолу ялх меттиг бен Къуръан чохь хьахийна а яцара ирсах хӀоьттина. Эцу ялх меттигах йолу меттиг яра иза доӀа деш хилар. Деле доӀа деш, шен бала Деле балхош верг вуй, иза ирс дайна хуьлуш ван а вац. Ирс дайна хуьлуш ван а вац. ТӀаккха эр ду муьлххачо а доӀа деш со ма ву аьлла. И ахь деш долу санна доӀа дац кхузахь дуьйцуш дерг. Вай хӀинца дийцина санна долу доӀа ду цкъа делахь, шолгӀа делахь, юха тӀехь билгалдоккхур ду вай, иншааллахӀ, цу хене довлахь. АллахӀа и деш долу доӀа, и даимана деш хилар. И сих-сиха деш хилар, хӀора дийнахь деш хилар, хӀора ламазехь деш хилар, хӀора сужудехь деш хилар. Хьо вуй тӀаккха и деш? Хьо вуй деш? ХӀора сужудехь доӀа деш вуй хьо Деле? Я маца дахьа тӀаьххьара доӀа? ТӀаьххьара хьайна цхьа хӀума эшначу хенахь дина. И доӀа дац АллахӀа дуьйцург хӀокхахь. И доӀа дац. ДоӀа дар ша Ӏибадат ду, АллахӀана дукха дезаш долу деза сийлахь Ӏибадат ду. Цу доӀа бохуш долчу Ӏибадатах адам дӀахаьдда ду. Шен гӀуллакх хилча бен АллахӀе тевжаш дац. ТӀаккха АллахӀ хаьий хьуна, хийла хьуна тӀе бала боуьйту, хьан доьзал хоттабелла, хьан даьхнех хоттабелла, хьан гӀуллакхах хоттабелла, хьан могушаллах хоттабелла, хьан гергарчех хоттабелла, иштта кхидӀа а хьуна, хьуна гонахьа хьоьх долчух хоттабелла, хьуна тӀе бала боуьйту, хьоьга доӀа дайтархьама. ХӀунда? Хьо доӀа деш воцунде. Хьо доӀа деш воцунде, лар цхьа жимма меттахваккха веза. ХӀокхунна доӀа дайтур долуш хӀума дац, хьуна тӀе бала ца тасахь олий, тӀе бала боуьйту АллахӀа хьуна, хьоьга доӀа дайтархьама. ТӀаккха самаволу верриге, шен тӀе бала ма беънехь. Шен тӀе бала ма беънехь, тӀаккха самаволу Деле доӀа дан, тӀаккха верза. И хьайн тӀе бала беъча, муха до ахь Деле доӀа? ХӀора дийнахь, хӀора ламазехь, хӀора сужудехь, иштта дезаш ду ахь. Сан деха хӀума ма дац, муха деха хӀума ма дац? Муха деха хӀума ма дац, хьо Деле кхаъ беана ву хьо, ялсамане гӀур ву аьлла. И Деле кхаъ беана волу пайхамара, и кхаъ шена хилла болу пайхамаран асхьабаша, церан ма хилара и деха хӀума. Церан ма хилара Деле деха хӀума. Хьо ма чӀогӀа хӀута делахь, хӀун нисделахь, Деле деха хӀума а доцуш. Муха ца хуьлу Делан лай? Лай вац хьо кхин хӀума ца хилчи, лай вац хьо, лайна деха хӀума муха ца хуьлу тӀаккха? Лай даиман шен элега хьашт волуш хила веш вац. Лай даиман шен элега цхьа оьшуш хила веш вац. Лай даиман шен эла царна везна хила веш вац. Лай даиман шен элера цхьа езаш хила веш вац. Хила йиш яц. И лай ву со бохуш долу хӀума хьан даг чуьра гӀелделча бен, Деле деха хӀума доцуш висина хьо хила йиш а яц. Хьуна хаалахь, Деле деха хӀума доцуш хьо виснехь, я Деле доьхуш воцуш хьо виснехь, хьуна хаалахь, хьо Делан лай ву бохуш дерг ахь дицдан доладелли. Делан лай ву со бохуш тӀегӀан тӀера хьо охьавосса волавелли, хаалахь, цунах дика кхеталахь. Амма хьан дог дика кхетта, хьал дуьзинчул тӀаьхьа, со Делан лай ву аьлла, хьан дог-ойла чӀагӀъеллачул тӀаьхьа, хьан дог-ойла иштта чӀогӀа мел ю, хьуна Деле деха хӀума карор ду хьуна. Хьан Деле деха хӀума хир а ду хьуна, даиман лаьттар ду хьуна хьан Деле деха хӀума. Хила йиш а яц кху дуьнен чохь Деле деха хӀума доцуш. Амма хила йиш ю кху дуьнен чохь Деле деха хӀума, ша и деха дезар ца девзаш, ша Делан лай хилар бохучу тӀера охьавосса волавелла, цуьнан хаа ца луш, шена хьашто хилча бен, цу Деле ца доьхуш берш, цу тайпа берш хуьлу. Цундела АллахӀа кху аятехь хьахийна долу: «ولم أكن بدعائك رب شقيا». Хьоьга деш долчу доӀанца со ирс дайна хилла а ма вац аьлла, АллахӀа и ирс хӀоьттина долу доӀа, И доӀа вай тӀаьхьа билгал доккхур долу шен гӀиллакхашца, шен цу юкъара лардан дезачуьнца, шен цу доӀана кепаца, нийса агӀонца, ахь и деш долу доӀа, царна юкъара уггар хьалха, уггар коьрта дерг дара хьуна и доӀа, хьо даггара деш хилар, и доӀа хьо юха-юха деш, даиманна деш хилар. Цу доӀанах хьо дӀахаьдда ца хилар, Дала цунна жоп ца делла аьлла доӀа дӀатосуш хьо ца хилар, и доӀа хьуна даиманна дан доӀа хьуна карош хилар, и доӀа деш цу Деле хьо хилар. АллахӀа цу доӀан жоп деллачарах дойла вай, и доӀа нийса дан, и нийса дан хаар деллачарах дойла вай. АллахӀа гӀо дойла Палестинехь болчу вай вежаршна, АллахӀа толам лойла царна, АллахӀа хӀаллакбойла тӀаьхье, хадайойла цу бусалба нахехь, цу Палестинехь и хьал латтош болчу жуьгтийн тӀаьхье АллахӀа хадайойла, цу маймалийн хьакхарчийн тӀаьхьенах болчу цу жуьгтийн тӀаьхье АллахӀа кху дуьнен чуьра хадайойла, цара латтош болчу зуламах, цара лелош йолчу боьхаллах АллахӀа бойла царна бекхам, кху дуьнен чохь вайна а гуш, вай бӀаьргашна а гуш достойла АллахӀа царна тӀе Ӏазап, АллахӀа Ӏад, Самуд къам хӀаллак ма-дарра, хӀаллакбойла уьш, АллахӀа лойла царна, цу бусалба нахана, цу Палестинехь болчу бусалба нахана АллахӀа лойла толам, АллахӀа Бадрул гӀазотехь пайхамарна а, цуьнан асхьабашна а ма-баллара, АллахӀа и толам, АллахӀа собар лойла царна цу халонашкахь, чекхбовла и халонаш ла, церан белларш АллахӀа шахӀидийн даржашка кхачабойла, церан лазийнарш баланехь берш АллахӀа волий еш, АллахӀа собар чекхбовла пурба лойла царна. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم.